Ja taka szumna. Hej, a teraz powiedz, co mu ukradli. Ja to czekaj. Nie. Ta co? O, ja to mam to, ja to nie muszę wędać. Ta ukrada to co? Ona ukradła koli ze stromu. Ta nie mam na łanocy, nie? Taki plasiu przejść. Tu, byliśmy taki plomyczek, a tam jedną kolę byliśmy. Nie, to ja sam idę jutro. Gdzieś tam jutro, no dobra, no. No, to nie sama jest. No, też tu kamerę położmy, wolę. Ja, policajci. Ja już teraz ja wam pokażę, co mi ukradła. Pokaż, pochlub taką modrą. A co ty to ukradł? No, Matykę mi ukradła, bo mi nataciała na te. Ej, ale on mi kradł, hej. To siebie ukradła taką, a on ukradł taką siódmą. To bo ja szetlim na siebie, ale na ciebie nigdy. Nie, ona Bo ty taka kurwa. Ja kurwa! To ona chodzi do motora, to lecę! Stań do motora, ta ty szalena, ty co ta ty picia. Me! Me. Opa, ja. O, ty to było, opa. To Nie, znaczy, to co? Nie, to Berysieba. Nie le mnie. Znaczy mój polski Berysieba. To ja chcę polski chleb. To mi da polski chleb. No ty już nazwa, no ty nie chcesz ich chleba. Chyba! To chleb, nie? Dam cię do chleba. Moja nie hambi się? Tak Nie hambi się? Pokażcie też.